Bonzour a tou bann zournalis, a tou bann internot ki pe swiv nou an live e ki pou swiv nou apre. E se gras a zot bann zournalis ki nou mesaz pe pase atraver Lil Moris e atraver lemond antie. Zordi, mo pou poz zot enn kestion. Eski zot trouv bidze 2026 meyer ou lepir? Nou finn fer enn sondaz dan le rezo sosio e a bann group. E a bann group. Laplipar finn reponn, se lepir bidze de listwar de Moris. Kan le Premie Minis finn anons dan bidze ki li pou aboli nou pansion iniversel 60 an e li pou met enn sistem SAP, State Age Pension. E li ankor pli pir ankor ki lane dernier. Nou lepep, nou finn santi nou trayi e ankoler. Nou finn santi koumsi nou gagn kout pwanyar dan nou ledo, parey kouma lane dernier. E boukou dimoun pe dir koumsi zot gagn, zot pe santi zot trayi. E pli pir ankor, sa sistem SAP la pe sible mem bann pansioner ki pe deza tous zot pansion iniversel 60 an. Inpansab sa, mo bann kamarad. Zame nou ti atann ki bann dimoun, bann pansioner ki pe deza gagn zot pansion, gouvernman ena toupe pou koup zot pansion iniversel. Me se kwa sa? Nou finn vot zot pou diriz lepei, pou nou bienet, me pa pou vinn koup nou pansion. E la, zot pe rod koup nou pansion iniversel 60 an, kareman. Alor, si enn pansioner pe gagn enn reveni ou enn saler odela de 50 000 roupi, donk so pansion pou koup net e zero pansion an zanvie 2027. E zot ena toupe pou ras zot pansion osi brital, zot pena leker? Mo kapav dir zot, ena boukou dimoun ki pe dir nou, zot pa pe gagn somey, zot pe strese pou zot lavenir. Zot pe demande, si koup zot pansion, kouma zot pou fer pou zot debout? Zordi, 50 000 roupi, li pa enn gran som, bann kamarad, konpare avek bann minis ki pe gagn 300 000 roupi, 500 000 roupi, ou mem plis par mwa. San konte bann allowance, bann per diem e lezot privilez. Kifer bann manm parlmanter e bann ex-parlmanter, ikonpri nou PM, nou Premie Minis Navin Ramgoolam, parski kifer pa koup zot pansion iniversel 60 an e zot pansion avi? Parski zot pe fer nou krwar ki lakes vid. Kifer a sak fwa zot pe tous laklas mwayenn e bann ti dimoun, me zot pa pe tous bann gran palto? Si kontigne koumsa, laklas mwayenn pou disparet. Telman zot pe touf laklas mwayenn. Pa oubliye, se laklas mwayenn ki pe roul nou lekonomi. Pou boukou sitwayin, mem enn reveni de 25 000 roupi, 50 000 roupi, li pa ase. Sirtou kan zot ena enn gran fami, li pa ase pou viv, mo bann kamarad. Se akoz sa mem ki zot bizin trase e kontigne travay apre 60 an. E zot ti pe kont lor zot pansion iniversel pou arondir zot fin de mwa, pou pey zot tretman, medikaman, frwi, legim, pou pey letid pou zot zanfan, pou zot bann tizanfan, etsetera. Al dan sipermarse zordi, mem laklas mwayenn pa pe kapav ranpli zot kadi. E zot oblize mars avek kalkilatris, telman lavi vinn bien ser a Moris konpare a dot pei. Nou pa ti atann ki sa gouvernman la, li ti pou osi kriel a se pwin avek lepep. E ki li pe obsede pou koup, diminie, pou ras nou pansion, pou bann gran dimoun, ikonpri pou bann ki pe deza tous zot pansion. Zot pe fer dominer avek lepep. Antan ki enn militant de drwa imin, portparol de laplatform Pa Tous Nou Pansion 60 an e fondatris di kolektif Pa Koup Nou Pansion 60 an, mo pa kapav res insansib devan sa inzistis la. Se akoz samem ki nou ti pe koumans organiz enn lamars pasifik pou fer tann nou mekontantman. Anmemtan, lepep ti pe kriy zot koler atraver lerezo sosio. E osi bann sindikalis, osi bann lider, e ikonpri nou lider Melrose Sanjeev Deaularie, ki finn ouver lizie lepep atraver video ki li finn fer viral dan lerezo sosio. Gras a Die, zot lavwa finn tande. Premie Minis inn bizin rekile e li finn zel SAP. Sa finn prouve ki se lepep ki souverin. Donk, zordi, nou bien kontan ki gouvernman finn backpedal e li finn freeze SAP, SAP, State Pension. Nou pas enn mesaz a sa bann 60 manm parlmanter. Pa vot sa reform de pansion, State Age Pension. Tou, sinon zot pou pey bien ser avek lepep. Tou sa bann 60 manm parlmanter ki ti vot pou lareform de pansion iniversel lane dernier, nou lepep, nou pa pou gagn Alzheimer, nou. Nou lepep, nou pa pou bliye zot dan 3 an. E si zot vot pou sa reform de pansion, SAP, pli pir ankor, zot karyer politik pou fini konpletman. Gouvernman ti bizin konsilte lasosiete sivil, bann sindikalis e ot avan pran sa kalite desizion la. Donk, nou pas enn mesaz kler o Premie Minis. Li bizin fer mars aryer. Li bizin retourn nou pansion iniversel 60 an, parey kouma avan. E ki li bizin pena okenn siblaz, sirtou pou bann ti dimoun e laklas mwayenn. Kan lapansion iniversel 60 an, se enn drwa aki ki nou bann gran dimoun finn lager pou sa, e zot pa ti gagn drwa tous li. Nou osi anvi atir zot latansion ki ena enn menas lor lademokrasi de Moris, Public Gatherings Act. Nou lekip CCM pe lans enn lapel o Premie Minis pou retir sa lamannman la lor Public Gatherings Act ki li finn anonse dan bidze. Nou pe poz ou enn kestion. Kifer gouvernman finn sanz lalwa pou ogmant lamann ki pe pas depi 25 000 roupi a 100 000 roupi e enn penn de prizon de 4 a 5 an? Kifer? Eski zot pe gagn per ki lepep pou desann dan lari pou vol sa? Nou fer zot kone ki nou dan enn pei demokratik e nou gagn drwa pou exprim nou lopinion si nou dakor ou pa. Eski zot pe rod ferm nou labous? Finalman, ki sanzman ena avek sa Lalians di Sanzman la? Mwa, mo dir zot, se le pir sanzman avek Lalians di Sanzman. Zis non ki finn sanze, sistem la li res parey. Zot pe fer parey kouma bann lansien rezim, pe kre lafreyer, pe roul pei kouma bann amater e pe roul pei by trial and error. Sitwayin, li ler pou pran zot destin dan zot lame. Aret vot sa bann dinozor la, aret vot sa kat parti tradisionel la, MSM, MMM, Travayis, PMSD. Zot tou parey bann manter, voler, kontan met larzan dan pos, dan valiz, dan kof-for. Zot protez zis bann peti kopin e peti kopinn. Enn fwa o pouvwar, zot lav lame avek lepep. Sitwayin, donn lasans a enn trwaziem fors, Kongre Sitwayin Morisien, le CCM. Nou lekip pou travay dan lintere de tou bann sitwayin, dan lintere bann ti dimoun e laklas mwayenn. Parski nou ena leker e nou konn lasoufrans lepep. Viv lazistis sosial, viv Kongre Sitwayin Morisien, viv lepep morisien, viv Lil Moris, nou zoli pei. Mersi zot latansion.